Ndaauv guv buv jiouv saeng morngx pien lorz hoic bun zungv ceix. O, nyic ceix wuonh toiv ceix mbaamh dangx, nyic ceix mbaamh dangx bienv wuonh toiv, nyic ceix guv ndoih wuonh toiv mienh nzienh, ndaauv guv buv jiouv saeng morngx pien lorz hoic zungv ngorc. O, saam ceix wuonh toiv ceix mbaamh dangx, saam ceix wuonh mbaamh dangx bienv guv ndoih, saam ceix guv ndoih leiz wuonh toiv mienh nzienh, ndaauv guv buv jiouv saeng morngx pien lorz hoic zungv ngorc ceix. O, siang ndoih yietv waangc, zong ndoih nyeic waangc, aax ndoih saam waangc, njiec sic baac ziangx sic zaamv baav faix haav zaamc nyei zeiz, ndoih sic miv sic tongx doz biangh fuqv mienh lengc. O, yie se mengh gorx yie hoic, daav hoic siang-gaix tien muonh tien buv hoic. Daav hoic siang-gaix tien muonh aac, tien beng gorngv tien muonh aac, guan sorv leiz jiepv sic hoic, jiepv sic loz hoic. O, nyic se mengh gorx yie hoic. O, saam se mengh gorx doz gong nzoh, siang-gaix gong nzoh sic buv dorngx, sic ndaauv daaih jiem kueiv aapv saauv hormh nzic jiem nyic seng orn. Siang-gaix baav zinh aac, gaix nzic weih, gaix nzic jiex liangx yuonh, jiex liangx yuonh, weic baamh baamh daaih yienv longx gaix zic jiem mienh jiem sic. Leiz se faaux laangz buonc sanv ndaauv siang gorngv weic zic zic nyanc aac, yienc zoih yaac se gorngv joux nimc joux fuiv yaac maiv mbeix hiongx mbeix orqv yaac maiv benx zoih benx naanc. Benx ziangx gorngv ndaauv tongx ngaanc tongx haux tongx mouc mengh ziepc tongx mouc zoih zic naaic naaic lamh ngaih baengx nquinx naaic geuh yie jiex minv jienv fuiv gueic mauv ninh zongh taaix fuiv zunh gueic ih loix. Ziex nyungc yaac maaih benx ziangx ndaauv tongx, benx ziangx gorngv ngaauc tongx, benx ziangx haux tongx, sin mbaih juov nyungc naaiv faam sin douh ngouv mouc mengh gauh ziepc tongx, zongh zongh tim zoih, zongh zongh tim naaic naaic guaav zongh koiv cuotv dimv cuotv yaac se gorngv jiex minv jienv fuiv. Weic ziouc zic nyanc naaic leiz se faaux laangz yaac se fei. O, sic sengx mengh gorx hiv lienc mengh gorx sengx. Baav sic gorngv horv nyienc luonc cueix gorx o, baav sic gorngv horv nyienc luonc jouh tienx. Mangc sic loz guonv cien ndaix nzic i mienh dorngh saapv bamv ndaauv sic hiaux faanh zorqv sic muonc. Longc huv saam ndaauv. Hnangv gaaix saam baan yiem lorz diuh yuoqc, yangh gaax daav hoic tien muonh daav hoic diuh fuqv. Daav hoic gorngv tien muonh benx gorngv o, daav hoic diuh fuqv diuh benx hnaangx, daav hoic tien muonh daav hoic diuh fuqv lauz nyiemc muonc zaeqv guaix luv. Daav saeng sie meix jiem ndongc nyunh nic waac muv niangx niangx lueic zuqv ciangx saang daav daav taaix yiem taaix yangh taaix baeqc sengx guanc. Gorqv nyienc o, yaac se mbeix taaix yiem taaix yangh taaix baeqc sengx guanc caux sengx sie meix nyeic gaax ndaaiv nzic dorh nyienc zaaux nzic bungx nzox daav hoic longc naaiv nyeic ndienx. Yaac se mbeix yaac se nyeic ndienx gorqv nyienc yaac se daaih nyeic jongc yienc gaanv njaaux cie zorngx cie. Yaac maaih zorngx maaih, yaac horh zorngx horh, yaac yuonh zorngx yuonh, muc cie muc maa muc horc muc yuonh, kueic cie faaux lamh nzuonx jiem gueix gorngv. Hnangv gorngv mbaamh gaanc njaaux cie zoih yaac mv gaamv naanc, zingh wuonh yaac se zingh naanc, zipv maengc yaac se yaac dangh oc. Yaac se zinh ei nyaanh zinh gaeqv bungx nyiemc, daaih zinh zong mienh mienh maaih. Six singx yaac se maaih mengh nqoi, yaac se njiec jaax longh se njiec nqoi, siec cie, longh lienh nzoih maa, siec cie siec diuh, siec cie siec diuh luoqc ziepc, siec cie siec diuh zaangh luoqc guanh, beu norqc jaax sengx nyutc daaih guv zuqc waanc yietv waanc, jaax hueix zaangh lorqc, daaih se diev meix jiem ndongh nyutc mbuo waanc yietv ndo, zeiv maengh, zeiv maengh seng gox weic sic daaih, weic leiz daaih daaih, weic leiz seng gox daaih, yietc seng gox daaih, seng gox daaih faah ziqc seng gox, yaac se yietc mengh dongh ziqc gorngv sic yietc yaac saax dih. Yaac se dongh tengx ndaaih siangx seng gox siangx weic zong daav caav weic seng gox. Yaac se naaiv mbaengx seng gox, yaac se seng guangc. I mengh ndongh ziqc hmz sai yiem yaac sic mbuox weic ziouv seng gaax yiem yaac sic mbuox se daaih jaax zeiv maengh, zeiv maengh seng gox yaac se caux naanc yaac se jaiv naanc yaac biuv mingh gaax mingh daav korng hi yaac sengx. Daav guaa qiex longh jaax jiex waamh mungv niaa niaa waamh nzoh tien ziangx waamh nzoh diqc ziangx youh cie fuqv hi sieqv meix jienh sienx hungh sienx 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 baac gaax kaav gaax daaih waangh. Zeiv maengh, zeiv maengh seng gox weic sic daaih daaih weic seng zaux naanc yaac biuv yie hnamv, yaac se jaiv naanc daaih sorx yietv tong yaac biuv yie hnamv, yienx yietv zeiv. Yaac se naaiv ziux wuonh dipc yietv zeiv, yaac se 100 tin se naaiv 20 siex muonh yietv ndoqc zeiv maengh, zeiv maengh. Seng gox weic sic daaih daaih weic sic weic yaac siex tin naaiv, tin naaiv hanx naaiv tien, hanx naaiv fingx ih sin ziv zueiz sienx hinc jiex mienv. Jaax ziv yuonx siex buc yuonx siex yuonx heuc yuonx siex yuonx lih zienh yietv hmz sai dorngh mengh nyeic daaih guv zung yaac guoqv yaac jaax siex cuotv daaih yietv siex, siex cuotv yaac se leiz baac laangh bun zinh dauh zaqc. Louv aac ziex yaac se mbeih, louv aac ziex maaih daaih maaih siauv korc aac fong i yaac daaih guv zung siex cuotv leiz baac laangh bun zinh dauh zaqc maaih zorc siex zoih aqv. Mbeih luc aac siex pienx yinh cai wuoc, mbeih qiex yinh minc naaiv saax yinh yinh sin ziv zueiz zienx hinc siex mienv jaax ziv yuonx siex buc yuonx siex yuonx heuc yuonx siex yuonx lih zienh yietv ih daaih yaac buv yaac jaux dorngh mengh daaih guv zung siex cuotv daaih luoqc siex, qiex siex mbeih saax sen haiz minc luc cuv sen touh yinh sin ziv zueiz zienx hinc siex mienv jaax ziv yuonx siex buc yuonx siex yuonx